Tu aliado con el calor será el ventilador Max 3 en 1. Dile hola al verano de una manera refrescante. Tiene una potencia de 80 watts. Cuenta con 3 formas de uso que facilitarán tu día: pedestal, mesa y pared. Colócalo en su pedestal. Su función oscilatoria facilitará mantener una ventilación uniforme y su control te permitirá manipular sus velocidades fácilmente. El ventilador 3 en 1 es justo lo que necesitas. ¡Corre por el tuyo!